thinking? What are you doing? Oga, sorry. What are you thinking? Abeg, sorry, no vex. You almost got hurt. I know. Abeg, thank you sef. Sorry. Sorry. Thank you. Look, next time, right? Don't cover your ear with earpiece when you're walking on the road. You almost got hurt. Thank you. It's okay. Thank you, sir. Caro, na wetin again? Why you still dey sad? Eh? Abi you wan make I go beat that yeye Paul again? Make I scatter him teeth? You know say I fit do am for you. But grandma o, you for carry me go. Make I go bite am chege chege. See, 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 see video wey I for just record, eh, wey go make me go viral. Mama, no be my pikin you go take make yourself famous. No be my pikin you go take make yourself celebrity. Eh? Make you spoil her marriage CV, no be so? Make people begin talk say her people dey beat man wey wan marry am, so men go begin run from am. You go spoil her CV. CV wey don spoil since the time wey she carry belle. When she become baby mama. Uh-huh. You too, you no be baby mama. Na baby great grandmama she be. Shut up. Shut up your mouth, mechie ọnụ nsị. Person no go talk for una again. I know say una go dey wish say I be deaf and dumb, but e no go work. Shut up. Nonsense. I did my best not to end up like this. I tried so I don't end up unmarried. I didn't follow any man. I was still a virgin then. Virgin Mary. Abusa virgin. Virgin Mary. This one be virgin mother of one. Mama, wetin be virgin? Virgin na woman wey man never touch. Hey! Thank God say I no be virgin again. Eh? If not, great grandmama go dey use me laugh. I no be virgin. Eh? I no be virgin again o. Like plenty man don touch me. Hey! They even pass 20. Chineke, who touch you? They plenty. Who and who? Even Adam join them. Adam! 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 Virgin Mary, no more Virgin Maria. Stand up! Stand up, officer! Wetin you do my grandchild? Eh? Wetin you do my grandchild? Wetin I do am how? So fear no dey your eye. Fear no dey your eye. You look my grandchild finish, you go dey touch am. You dey craze. Me? Why you touch my grandchild? Touching the how? No lie here o. You don dey lie. You don dey lie. Hey! You no touch me. Oh, he touch you. You no touch me. Where for dream of abi for where? Hey! You touch am abi you no touch am? I no wan take touch Ndidi. Even yesterday, you no touch me yesterday. Ndidi me. Oh, you touch am yesterday. You touch am abi you no touch am? Oh. Ndidi, Ndidi, abeg, hold on, talk true. Me, Adam, I touch you. You touch me. Oh. You no touch me yesterday. You no touch me. Even that day, you no touch me for head. Even that day wey great grandmama say make you catch me, you carry me, you no touch me. You too dey lie. You too dey lie. Wait first, abeg, wait first. Yeah, I don't know why you people. Na this kind touching, na this kind touching na make una dey beat me. Na that one na him be the touching. Na the touching na, e get another touching wey una dey look for. E touch you for head. Shebi grandmama talk say person wey man don touch na him no be virgin. If man don touch you, say you no be virgin again. You don touch me, you no touch me. I touch you, my dear. I touch you. Thank God. Na the touch be that. Thank God. You go inside, make I go teach you education, sex education, so that you no go end up like me wey dem rape, because nobody teach me anything about am. You hear me so? Oya, dey go inside. Adam, abeg. Was he rape? Sorry. So the whole beating now, just abeg no vex, na him end. Abeg no vex. Hey, you see am for this life, hustle o, hustle. Hustle. If not, a whole family like this go confuse. Na for your body dem go take settle their confusion. Hustle o. Wetin I hear am? No wahala. Shebi na sorry. Sorry. See the God na you na. Make I just dey watch na you. If I no dey here dey do attach, how full house like this go confuse? They just follow me. That touching kill you there. If I wan touch human being, na this one. No be if I go enjoy myself outside finish, I go come here use this one do toothpick. They say na him I touch. Ay, na, na, ay, ay, ay. Mama, you want to confusion my head? Wetin confusion your head for this whole thing now I talk? Eh? I dey tell you say all those things, wetin dem dey call am na private parts. You know why they call am private parts? Because na only you suppose get am, na only you suppose dey see am, no be for public eye or for public people to dey touch touch until say you don marry. When you come marry, your husband go come dey touch am. Make nobody touch am. But what if I no wan marry? Shut up. Because for this family, as I dey see am, we no dey marry. Ndidi, say God forbid. I say, say God forbid. But why I go say God forbid? I say, say God forbid. God forbid. Ehe. You don dey see am say people no dey marry. You go marry. Say amen. Amen. Me too, I go marry. No be because say you don see say your great grandmama no marry, then your grandmama no marry, then you too, you don accept am. Say you no go marry. Eh? For this one, me and you, we go change that pattern. Even though say na curse wey dey curse us, we go change am. You hear me? For this life, make I tell you one thing. If you want something to change, make you dey talk am, dey believe am, e go from your mouth enter God ear. No be say everybody no wan marry because grandmama, great grandmama no marry, my own mama no marry, you too, you think say you no go marry. Just clean that thing comot from your mouth. Oya, wetin be the sex education wey I don teach you now? Wetin you learn? I no know say im plan na to rape me, because that time nobody don teach me anything about sex education. Because if dem teach me, I go know say na wetin dem wan do me be that. But grandmama no teach me, you sef no teach me. And I no get any sister wey go come tell me anything. Na so I follow am come go that road. He come rape me. Checking on me once in a while now. Eh? You no go understand. Work for that our house, eh? E too much. And my mama and my grandmama, their own too much. Yeah. Everything na so dem go leave am for only me. Say make I do. By the time I don do this one, do that one, time don go. The thing wey remain na for me to come rest. Okay, so, come rest. No time to So you now start forgetting about me. Where the time wey person wan take use comot go anywhere? Caro, you fine sha. Ah ah, Chinedu. Ah, Edu, no dey do, no dey touch me like that. I no dey like am. Why now? Why? Eh, are we not friends? The thing dey totori me, get as e dey do me for body. Eh. How e dey do you? See, sometimes sef, my body go dey shake like e dey like that jiggy jiggy kind. Jiggy jiggy. Yes. Ah! Caro, see, make I tell you, eh? No be your fault at all. You understand? Eh, listen, see, I go teach you. That's why you have me as a friend. Eh, me, I go teach you everything you need to understand about this your body. Bam! You see your grandmama and your mama, they no go teach you. So no worry, make we dey go. Eh, I will teach you. Let's go. Eh, I will No, no be today you go teach me, because as I dey like this, I dey go house. I no wan make my mama and my grandmama vex. You dey go house? Eh. Eh. Later you go teach me. Okay. Oya, make we follow this side now. Which side? Ah, that road too far now. Ah, you know that before I go reach house, e go don dark. Abeg, na here I wan pass. Which side? This side? Eh, no, no, no worry. See, if we follow this side, eh? Before we go reach house, even if day dark, I get torch for my phone. Eh? I go shine torch. Eh, go see now. Oya, make we dey go so that you go teach me. Yes, na, I go teach you. I go teach you. You no dey hear something, no dey touch me like that. Sorry now, sorry. I go teach you how you go take understand. I don tell you say the thing dey totori me for body. Caro, Caro. No touch me again, I go break your head. No, no, I no go touch you. I no go touch you. Na teach you go teach me. I no say make you touch me. Make you dey go. Eh? Make we dey go. Caro, Caro, you should be checking on me like this every time. Edu, since wey we don dey waka, na so you don dey tell me from that place. You go teach me, you go teach me something wey dey do me. Since nothing wey you don still fit teach me. You know say as so something dey now, dem dey teach person maths. You go tell am say one and one. If you bring am together, one, two. Na so dem dey take teach person something. Na teach me the thing. Wait, wait, wait now. See, that thing. Okay, make I just teach you. Come with this wall. Make we dey that wall. Make we dey for wall. That wall na be better place wey I go take teach you. You go understand that when we dey there. We dey there, no worry. Eh? Wetin you wan teach me for wall? No worry, relax now, relax. Come, turn face me. Stand. So, how you say the thing dey do you for body if they touch you? Like if they touch me, just my body go shake. Your body go shake. Yeah, like that kind. Jiggy, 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 you know, like when electric wan shock person. Yes, that type of thing. Okay, so if you touch am like this, how e be? Like that. Like that. No touch me. I tell you, I don show you the way wey the thing take dey do me. I just wan break am down for you, make you understand. Say if I just touch am. No, no dey touch me. Okay, sorry, sorry, sorry. Oh yeah, see. No, come like this, come like this. Come. No touch me again. I go slap you if you touch me. Just dey like this, eh? Just dey like this, so. Make I bring my leg come out. No, no, stand for where you dey. But you know, you stand like this. So just release yourself. Eh? I go take release myself. No, just free yourself now. I mean, free this hand. Eh? My hand free. No dey hold my hand if I wan touch you. Eh? I no go hold your hand if you wan touch me. Now go help me show you how the thing, where the thing dey come from, and how you go take control am. Eh? But you show me. No, relax now. Eh? So I go dey like this, eh? And wait. Wait now. Wetin be that? Edu, wait now. Edu, wait. Chima! So na so you don begin dey waka for night? Eh? When you comot na for night, na you go come back. Okada jam me, na wetin delay me. Okada jam you because you no dey look road, abi you no dey see again, you don dey blind. Na him? I dey sorry. Mama, abeg, just leave am. Leave am. After all, this na the first time wey she dey come back late. So leave am, make she go. Can we go back? Yeah. Give yourself more. So na so you want, no say na so she go begin dey go comot for night. Mama, no be everything wey pikin do you go dey shout for am. Sometimes you go just do like say you no know. I hear you. I no know. Who I go tell now? If I tell my mama or grandmama, dem go kill me. I no fit tell anybody. I wish say e get person wey I go talk to. Or even say my mama go listen, come help me. Hello? Jesus! When? Hey. Ah! Chai. Okay, okay. Hey, Jesus. What kind of accident is this one now? Chai. Edu is too young to die now. How old is he? I'm not even pitying him. I don't even know why I'm bothering myself. After all, he betrayed me first. He should die and go to hell. God, I beg God, it's not me that will send him to hell. Oh. Anywhere you want him to go, you should go. Again? You don come lie down here again? Ah ah. Na wetin be your problem? You just dey lie down, lie down everywhere wey you see. Your laziness just too much. You too lazy these days. You no dey fit do anything. Anywhere where you just dey, piap, you don sleep off. Anywhere where you dey, piap, you don sleep off. Wetin dey happen? Because the sleeping too much na. Even if tsetse fly bite you, no be so you go dey sleep. Wetin dey happen? I no know as my body dey do me. I no dey get strength to do. As I dey even look you sef, I don dey suspect am already. I don dey suspect you. I don dey suspect you. As I dey take eye of mature person dey look you, I don dey suspect you. Something don happen. Chimo. Eh? Hey, hey! E don happen. E don happen, I talk am. Shebi say make I leave am for you. Your pikin, your pikin. You see am now? E don happen. Leave am, leave am like that for me. Na my pikin, leave am. Uh-uh. No be everything wey pikin do you go dey shout for am. You go dey see am now. I don leave am now. Shey na my pikin. I go kill am. I go handle am. Leave am like that for me. I go handle am. Uh-uh. You go handle am. I go handle am. For this house. Mama, take am easy o. Take am easy o. Wetin dey do you? Who make give you belle? Mama, no, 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 no. Who give you belle? Mama, abeg, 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 abeg. Na wetin na? No, no, no wound my pikin. Na Mr. Please na him give you belle. Eh? Na Please give you belle. Mama, leave my pikin na. Na wetin sef? After all, you too, you no carry your own belle. Will you shut up your mouth? Shut up your stupid mouth. See as you dey. Na me carry my own belle. Na you for come give me the belle. I no want you. You say you go take care of am. See as you dey take care of am. You too, na useless una dey. Like mother, like daughter. I agree. Like mother, like daughter, like grandmother. After all, na you first start am. All of us follow you. If I make mistake, you no fit correct am. As I no come correct am, the one wey she go born go correct am. Why she no correct am? If you say you correct am, she for no get belle. Why you no correct am? Leave am like that. Your pikin go correct am. E don shele. Leave am. E don happen. If you get belle, you go born am. After you born, me I born. Make she too born. Ah, e follow for the generation na. Marriageless woman, shame no dey catch you. Mama, you no marry na. Person marry you. Person no marry you na. You no even suppose dey talk because na you start all this thing. Na you suppose shame no dey your face. You suppose dey shame no dey. If to say I get person wey dey take care of me, I for no get belle. You nko? Na the same thing. If to say I get person wey dey take care of me, I for no get belle. No be me dey take care of you. No be me take care of you. You no see am. Oh. You see wetin you do. Mama, leave that thing. Shut up your mouth. You suppose dey shame. You suppose dey shame. Na big if to say you no get belle, we too, we no go get belle. No worry. I know wetin I go do for this house. I know wetin I go do. Ah, you no fit do anything. You no fit do anything, Mama. You just dey talk to me like that. Leave that thing. My problem with you be say you be shameless grandmother. Eh? About to be a great grandmother. Na you be shameless wifeless woman. Shameless wifeless. Mo? Yes. Person wife you. Person wife you. If dem no fit wife you, why you no go gree make dem wife you? The person wey wan wife me, no be you pursue am? No, na who pursue am? Na you. You pursue am. You no get shishi. I agree. Leave am for me. Leave am for me. I go still know how I go handle una for this house. Woo, woo. Mama, leave am. Shame suppose dey catch you. Marriageless woman. Person no stay marry you. Why you dey talk? Marriageless woman. Even you, marriageless grandmother. Nonsense. Hi. You for tell me. You for tell me say that boy rape you. You for no hide am. You for tell me. Na me for take my own hand kill am. I go kill am till I go look am like this till he die. No be accident. I go kill am with my hands. Why you no tell me? How I go take tell you na? That time me and you, we no dey close. Even grandmama sef no dey close to even tell una anything. Fear dey catch me. Hi. Okay. E don be, be say e don be. Nothing spoil. Nothing spoil at all. Nothing spoil. Come. You fit go show me where dem bury that boy. Because I wan comot that im useless corpse first. I wan turn that im rotten nyash well, come take koboko, wire am 36 strokes of the cane for that im rotten nyash before I go come scatter the whole grave. Na bone na im dey there, na nyash no dey again. Eh, even that im bone go collect woto woto. I go mess the bone up. You no understand? You no understand wetin I dey plan? I go mess that bone up. Hi! You no go even fit do all those one because na for city sef na im dem bury am. I dey vex. I dey vex. I dey vex. Hi! Me no just vex. All these things na past. E don go be say e don go. And me, I know say I go rise above all this limitation. I no understand that one, but whatever e mean, e follow. Wetin limitation mean be say, even with all these things wey don happen, they don rape me, I don born pikin, things go still better. I go still marry better husband, still get work, still born more children for my husband. Na wetin e mean be that. I like that one. That one good. Ah! You be my correct daughter. In fact, leave all these tears, eh? That one too don enter for past. You be my correct daughter, my warrior daughter. You know the kind pain wey you give me when I dey labor before I born you. And that time I know say you go great. Eh? You dey too much. I like that one. Eh? Hey, hey. This one sweet me. My heart don mellow now. Eh? Iwe oyiri nne ya. Oyiri nne ya. Her mother's daughter. Nwa nchara achị, nwụọ n'ike. Eh? Ah! Give me five. Give me five. You are too much. My heart don mellow. My heart don mellow now. Go rise above am. Happy small. I wan go hug. Chai! Come. Mụ na gị ga-ebi o. Even if you dey big, dey big, na my baby you still be o. Mụ na gị ga-ebi o. Onye ọma, ahụrụ m gị n'anya, ịbụ ọdị n'obi m o. Mụ na gị ga-ebi o. Onye ọma, ahụrụ m gị n'anya. Hey, on fresh great grandmama, a whole Mama G square, a whole Mama. Where you from dey come? I. You, some they don peel your tongue, abi? Eh? No, lie na make I catch you. I just dey do practice of how I go do, how I go dey do when I become celebrity. Eh? Celebrity. Celebrity, celeb. You know say all these things wey you dey talk, I no believe you because you na one week one trouble. Make e no be say na that meat wey dey pot, I count am o. No just try yourself. No, you know me, I no dey steal o. I no take anything. Me, I be innocent. I dey innocent. I no dey steal anything. Aya, dey go inside. Go like this. Oh. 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 What? Who did this to me? Ekwi! Ekwi! Open your useless mouth now, tell me. Who post this thing for my social media page? No be me do am na. Okay, see. True to God, no be me do am. No be you do am. Na who come do am? I no know. Mama G, see, plenty blogs don dey carry this your video. You say? You don get 500,000 followers. Eh? Ah, ah. See now. See, see. You mean am? Ah, see. You say 500,000? 500,000 followers. Me? Mama G squared. 500,000. No, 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 no. Check am. Hey! You don turn celeb o. Social media celeb. Me, Mama G squared. Ah, ah. Social media celeb. Yeah! So you don finally, finally, you don gree say na you dey the video. Of course. Eh. Eh, na you be say you go pay me for the video na. Eh. So you sef don finally gree say na you post am? Eh, well. Mama G, no worry. I go deal with am. Oya, stand up. You better do o. I go deal with am. You better do o. Na, na, na. Hey. Eh? Come. Make me sef go freshen up, eh? Hey! Come do another one. Post am. 500. Okay. They dey pay you for this video. Where the money dey come from since? Hey! Make I go do another one, eh? Wey go come bam again. That one go give me more than, wetin be 500,000? Shee! Okay now. You see this one? Sleep, wake up. 500,000. When I go arrange myself, do am well well. Million plus million. Hey! Money dey drop o! Yeah! G for square! How I take enter this house? How? Why you lie? I no lie na, I no lie anything. You no lie anything. Ndidi, who I come see for that night? Who I see? Ha, no be me o, maybe na my ghost, because as I sleep for my room. Na you no see me for bed. Shut up! As you small reach so, see the kind lie wey you dey blow. Fear no dey catch you. Your mouth no dey even shake. You stand firm dey tell me this kind thing. Eh? Abi no be you I see for that night? No be me o, maybe e fit be my ghost. Your ghost? You no see me for bed last night? You say na your ghost, Ndidi. Ah, no problem o. As you don talk say na your ghost, see death dey come now, come meet you. Ah. So that we go kukuma see your ghost. Mala, abeg, I no wan die. You no wan die, but you wan get ghost. No, I no wan get ghost. Abeg, I no wan get ghost. Make I no see you for this kind thing again o. Eh? Okay. Comot your dirty leg from that bed. But abeg, I no wan die o. I no wan die. I no wan get ghost, abeg o. That ghost wey I talk na slip of tongue, I swear. I no know. I no know say death dey come. I no wan die. I still wan grow, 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 grow. Grow, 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 go where? Like you. Great grandmama. Great grandmama. What have I done to this girl? You are a witch o. Great grandmama. Instagram, come and see the way me and my mama dey fight every time. Tell dem say you dey pursue me up and down now, you no know? See as my great grandmama dey pursue me. What kill them? Hey! Devil! Instagram o! When I don see this great grandma wey no wan old. She no wan old. This one is a devil. She no wan old. Great grandmama. Oya, make we dey work. Make I go collect that thing with you. People should not listen to what she's saying. She's just score, score. Hi. Una dey see me? Come, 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 come back here. Are you stupid? Are you not trained? Don't you know how to greet elders? I for greet you, but obi adịrọ m mma taa. But ka m kene akwa gị, Mama G, good morning. Get out, Joe. Untrained child. Now dey go. Great grandmama. See your husband, follow him. Me, I get husband. You no get husband. Where your husband dey? You dey do pinging, dey go up and down. See, una see this great grandmama. Laugh am well well. Make una laugh am. She no get shame. Ah, that thing no fit touch me. No fit touch me. Come close. Oga sir, she dey steal your brush stick o. Collect am o. Police. Come. Eh, you no fit do anything. I flog you on this road. You no fit do anything. Na so we dey do am o. Na so I dey beat am up every time. I'll report you to your mother. I'll tell her. I dey beat am up. I no just wan beat am because I know say we dey for road. I just dey package myself. Great grandmama. Yeah. Great grandmama. Happening mama. Happening baby. Make we run na, you know as e dey be. Will you pray for this kind of child? Eh? Will you pray to have this kind of You know as e dey be na, make we dey go. Eh? See as she dress. Rest na, this girl rest. Eh, I no fit rest. Na so we dey do. Na you dey do so. Na so she dey do. And na so I dey beat am every time. I just dey beat am. Hey, this one na pepper soup. Anyway, sha, I forgive you. Blood is thicker than water. Hey, hello. Hi. How are you? I'm fine. It's nice to meet you again. Ah, nice to see you again too. Yeah. My name is Karen. It's nice to meet you again. Oh, yeah, my name is Richard. Thank you for the other day. Ah, it's nothing. It's okay. Do you live around? Yes, just down there. My house is. Okay. Yes. I don't know if this is inappropriate, but can I have your number? Why not? Okay, just put it here. Okay. That's my number. Okay. I'm going to save it right now. All right. All right? I'll call you. All right, bye-bye. Bye. Wetin I dey see? Celebrity! You carry your shoe for hand, come back. Na so dem dey do. Hey, we for snap. You no snap am? Hey, no. You no get phone. She no gree. Great grandmama celebrity. Celebrity. Celebrity mama. See as she dey do. You no get phone. All this your long man. We for snap am. I wan collect her phone. She no gree. You for snap am. Make everybody see celebrity. See am. I no blame una now. Eh? Even Jesus Christ sef for him own village, dem no even recognize am. Who I come be wey people go come dey recognize me? I no dey expect make una recognize me now. Eh? Come. But make I tell you now, for Facebook, I be ogbonga. I be celeb. Na only una no sabi me. I no understand. Facebook, I be celebrity, whether una agree or not. I be celebrity. This one wey she dey talk, e be like say people no snap with am. Dem no snap with am. Nobody. Nobody snap with am. Great, great grandmama. Mama, don't worry. If dem no recognize you, me, I go recognize you. Come make I snap it. If you come close, I go share your face with slap. Who dey beg you? This one recognize you. Wetin I wan take you do? See, make I tell you the truth. If you see one boy wey pass mama, that boy just pass like this, you no even greet am. Na this one shock me o. Dem no snap with am. Dem no snap. That one no even greet am. Na lie. That one no see am at all. Na lie. If you see the mama dey go, she dey go, she dey go. You no know wetin she dey talk again. That man devil. Great grandmama. I no blame you. You see, wetin dey my body wey you go inherit? Nothing. I no wan inherit anything. Because everything wey dey your body na bad luck. I no want bad luck. Na you be the man number one bad luck. Bad luck na you. Hey! Hey, no insult me, na that one I no go take. Why you wan insult that boy? No be me do you. No be me do you. Which kind baff? You, today your celebrity dey akpugo now, na go and baff. Go buy your water today. You no be celebrity. If you see one guy, like, that guy just sit am like this. Na lie. Chineke. Na 5 minutes I give you. As I dey enter so, dey put on my belt. Na wash hot water na I want make I take bath. Mama, leave that thing. You just dey buga. All those people wey fuck you up for outside, you no tell them anything o. Na you talk true. I swear, e get one boy. That boy no even see am. That boy just pass am like this. Na lie. Ekwe, make I tell you something. Just listen. If this devil fit treat me the way wey they treat me, me wey be great grand, eh? Your own na come case. When you go look for me, no see me. You go chop you. Na lie, mama, you wan change the subject. Dem boo boo you for outside today. You just wan change the subject. Chile, come. Mama J, I want to faint. You sure say you no dey lie? I no dey lie. True, true. Na why she dey vex na? Even as she cack up like this, they no. Na why she dey vex? I want to faint. I wan faint. Nobody. Na these people, they don't do well o. Make you advise your pikin o. Make she no go marry that poor church rat o. Come still dey come back dey beg me for money. She, I no go give am o. Eh? Other girls dey too chop. No WhatsApp. Dey go marry men wey make sense. Wey go take good care of am. She dey go look for ogbenye ọnụ ntụ. No problem. I don talk my own. See, chikini, I no go give. Warn am o. My daughter, you see that man, even if you like, make e dey poor like church rat. If you like am, and him dey hardworking, e come get good heart, come get fear of God, come be good man on top. Eh? Marry am. You dey hear me so? Marry am. God dey bless anybody, any day, anytime. E no dey take permission, and you no go know when God go bless am. You understand? Learn from my own mistake o. Learn from my own mistake. No listen to mama, learn from me. Ha! E bin get one man wey wan marry me. The man like me die. Hey! And na good man, hardworking. But e no get money. Na him be him only fault. Mama, thank you so much. Are you serious? Yes, sir. Ah, ah. I no even know say you go come see me today. I will now. I think say person don collect you. For where? Say you, your eye too dey room. I love you so much. I know. I love you too. Hmm? I love you too. Fine o. I'm not serious, like Leave that thing. Leave that thing. I miss this one. Are you serious? Thank God. Thank God. Ah, I didn't know you were going to come to. Obi. Mama. What be this again? Mama, his name is not Obi. Eh? Ah, Obi na pet name now. Obi na pet name for Ogbenye. Ogbenye ọnụ ntụ. Ah, I never tell you say make you no dey come this house again. Why you see, wetin you still dey do here? Wetin you come do? Mama, biko zienụ, I promise to take care of your daughter. I'll work hard. Ah, Mama, Ima Aya o, he's a hard worker. Abeg, abeg, Ekwe. Hard work no dey enough. E no dey enough. You never hear wetin dem dey say, omimiri ma chi ekwe. Some people dey come to this world, eh? Carry bad luck. Dey waka about. No let this one carry cartons of bad luck and poverty come keep for my house now. Wetin be this? You no dey hear? Eh? Wetin I still dey here even dey talk too much for? Yeye man. Trust me. Person beg you say make you no come in house again, you no gree. I trust you. No come again, you no gree. I trust you. Eh? Na only say Abeg, comot. I don try o. Mama no just gree. Eh? E don tey wey I dey try to convince am, e no just gree. Eh? But for me o, no worry. Na wetin she dey do as mama, na im she dey do. You understand? Ah, ah. I know say very soon im go still cool down for you. so. You dey hear me so? I believe you. I know. I know now. I know say you love me. Chineke! Yes! For your information, I added pepper to the water wey I pour for your body. You know wetin happen, eh? If you come back, na hot water plus atarodo, na I go pour for your body. Make this your ear open, make you take am hear. Hey, Mama, why now? Why now? Why now? You want your own? You want make I go get your own portion? Mama, this one na wickedness now. How you go put pepper for water pour am? Poverty na wickedness. So to fight wickedness, you must bring out wickedness. Fight am back. Make you carry all the cartons of poverty wey you carry, make you go. You never see other people wey their children dey abroad. They bring their mama, make you come do omugo. My own na the one wey dey live for ghetto. Na you go bring for me. Make I come pick this shit. Chop. Go for people. Bring my pocket when you dey enter o. Mama, that thing wey you do, I no like am o. I no like am at all. Mama, you know say me, I like that man. Why you dey treat am like that? How you go like that kind man? You dey craze? Eh? See, I no wan make you like people like that. That man na ogbenye. Me, I will not live to watch you marry ogbenye. You know? From today on, your name na Ogbenye Anu. Ogbenye Anu. Na im be your name. Leave am make e dey go, make e carry wahala dey go. If you wan die for poverty, me, I no wan die for poverty. And you be my investment o. Ah, you no get sense? No be your mate dey carry their mama go abroad, buy car for their mama, go London, go America, go. I no wan see that man here again o. If na craze, make you keep am for your pocket. Wetin be that? So? Chai! This thing wey mama talk na true. Na true. I don dey reason am, na true. Ah, what if Peter get bad luck? Because as I dey see am sef, e resemble person wey get bad luck. E come carry am come infect me. We come dey poor forever. Hey, Chukwu Aju, I no go gree o. In fact, for even thinking it, Peter, I no go marry you. No, I no come this life to suffer. I no go try am. I go wait. I know say better man go come. Better man wey get money. Dem full everywhere na, dem dey find dem. I sure say one go locate me. In fact, my mind dey tell me say man go from abroad come. Even if na Germany, Belgium, Portugal, even India, e better. E better. I go wait for them. Abeg, I no fit suffer. Hey, Chineke! Peter! Peter, na you be this? Hey, mba, no, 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 no. Hey, no way. Ah! Ah! See you. See as you fine. Na Peter, you look good. You look good. Na wetin? Ah, God, thank you. Ha! Peter. Yes. Na you get this car? Well, this is one of my cars. Eh? Even the smallest one. Chim o, as in you get other ones apart from this one? Sure. Hey! Peter, you're doing well o. Yes, and I even own a company. By the grace of God, I'm in the millionaire league now. I was Capital Him at that those time. Na lie. Na lie. Hey, my own Peter. You're doing well o. Ezeogo. Peter! My own Peter. Hey! Peter nke m. Okay, one man. My own Peter. Ah, Peter. I'm blessed. Chero, Peter. Yes. You don marry? Yes. Chero, na lie. That's true. For the fact my wife just didn't put to bed in America. Hey, Peters. You know, after that ugly incident that your mother poured me pepper water, I became devastated and frustrated. I prayed to God, and He answered me and blessed me with one of my contacts, a friend that I helped during the school days. So he contacted me and gave me a project. So story cut short, that is how my financial liberty started. So, you don marry true true? Epi. Hi! Epi, I'm happily married. And I wish you best of luck. I can see. Should be good where you are. Epi, one man. Una no dey plan to divorce? Eh? Hi! Epi, never change. Ngwa, ya gazie. Say word to your mom for me. At least she will no longer pour me hot pepper. You no go go anywhere today. You no go go anywhere. Mama, you ruin my life. You ruin my life. If to say you allow me marry Peter, eh? Na me for dey America now with my pikin. I for born there. I go be citizen. But mba, you say make I no marry am. Now I don go get belle for that useless rich guy wey come abandon me and my pikin. You wan come comot. You no dey go anywhere, mama. Abeg, carry your wahala comot for road. Carry my wahala go where? Na you by yourself ruin your own life. Wetin be that now? Eh? Wetin I do? Na only advice I give you now. Advice wey ruin my life. That one na better advice. Eh? You wan come, mama, you no comot here. I force you? I force you? Yes. I no, you no dey go anywhere o. Because we go dey here. You no go comot here. You no go comot here. Na to ruin person life na you know. So I no go allow you make you comot because you fit go ruin another person life outside. You go dey here dey look my life wey you ruin. E go enter your eye. You dey hear me? You dey look for my wahala. You say wetin? I no do you anything. Na you dey look for my wahala. Mama, I no dey joke o. I go give you o. Ha! You go dey look the life wey you ruin. You no dey go anywhere. Na TV for. Na because you get belle o. I no wan be trouble. Mama, at least I get belle o. I strong. Nothing do me o. Mama, nothing do me. Make una see as you no ruin person life. You wan go comot go dey do yanga for road. Which kind nonsense be that one? Mama, you no dey go anywhere. Make una see as trouble dey sleep, yanga dey go wake am. If you see how Peter fine, if you see the car wey Peter carry, mama, if you see how Peter dey rich. Na that one dey pain you. E dey pain me. Abeg, come, make I go where I dey go. Mama, mama. Come go now. Come go. Na so yanga dey sleep o. Trouble go dey wake am o. If I know say Peter go be the last man wey go dey serious about marrying me, I for marry am. I for no listen to mama. As you dey so now, you no know whether Richard be the last man wey go dey serious about marrying you. Hold am. No lose am o. You dey hear me so? No allow mama do to you wetin im do me. Shebi you dey for this house now, every day mama go dey curse me. Marriageless woman, marriageless woman. Like say man or even men no come here to marry me, im pursue them. If you lose Richard now and nobody come come, you come dey house with us. Na so mama go dey curse you every day o. Marriageless woman, marriageless woman. Like say im marry. You dey hear me? I dey behind your back. Marry am if you like am. I go hold am tight because Richard na better person. I dey your back. See una mouth. Yeah, yeah, yeah. Shame no dey catch una. Dey here, no advise your daughter well well o. Dey give am motivational talk. Eh? Shebi you be orator, you sabi talk. Dey give am. When e happen, na bam for your eye you go see am. No run to me for money for food o. Because I no go give you. Mama, leave that thing wey you dey talk. No go destroy my daughter life the way wey you destroy my own. Eh? So leave am. No be you. Na you destroy yourself. How I take destroy myself? Na you destroy yourself. Eh? Any man wey come here, no be you pursue them. If you no add pepper for the water, you go add salt. If you no add salt for water, you go add pepper for cane. You pursue all of them. How else you wan take destroy my life? No mind am o. See, if you marry that man, una no get food to chop. Come, I go give una money. Nonsense. Wetin you get? The only thing wey you get na power to go fight men. I'm so sorry. I'm really sorry. Just exercise a little patience. Very soon I'll get my own place. And she will not interfere in our issues again. Okay? All right, my love. Bye. Okay. This mama, her wahala is just too much. Too, too much. Onye ọma nke m. Mụ na gị ga-ebi o, onye ọma. Onye m hụrụ n'anya. Ahụrụ m gị n'anya. Ịbụ ọdị n'obi m. Mụ na gị ga-ebi o, onye ọma. Ahụrụ m gị n'anya. Ịbụ ọdị n'obi m. Mụ na gị ga-ebi o, onye ọma. I know what to do. I cannot get anything good from them if I chase him away. I know what I'm going to do. I'm going to make sure I bring them very close so that I can mia ha mia. What we share is true. Nothing is sweeter than our love. No matter what they do, I will stand by you. You and I will live as one. Carol the Carol. This one wey you just dey sneak like snake, eh? Come. Carol, come now. Grandma, this one you're being nice to me. Yeah, now. I dey nice o. I dey very, very nice. I no dey harsh at all, at all. I mean, you know now. Eh? I no dey harsh. See, I don see as you dey sneak, dey sneak like snake. Dey go meet that Poland. Sorry, Richard. Eh? Grandma, anything you like, call him. It's not going to stop me from loving him. I didn't say you should stop loving him o. In fact, you can even bring him home. Are you serious? Yes, now. Grandma, thank you. Thank you. It's okay. Bring him home, eh? You don't need to be sneaking. All right. So you won't go and hurt yourself. Thank you. Just bring him home, eh? Okay. Mụ na gị ga-ebi o, onye ọma. Mụ na gị ga-ebi o, onye ọma. Ahụrụ m gị n'anya, ịbụ ọdị n'obi m o. Mụ na gị ga-ebi o, onye ọma. Ahụrụ m gị n'anya, sọ gị bụ ọdị n'obi m o. Mụ na gị ga-ebi o, onye ọma. Mụ na gị ga-ebi o, onye ọma. Nke m o. Mụ na gị ga-ebi o, onye ọma. Onye m hụrụ n'anya. Ahụrụ m gị n'anya. Ịbụ ọdị n'obi m o. Mụ na gị ga-ebi o,